marilah kita tetap berdoa dan berdoa. Kepadamu ku berdoa dan ku pinta, ulurkanlah tangan kasih-Mu padaku, karena ku tahu Kau selalu di sisi-Mu. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Berikanlah dan tunjukkan kuasa-Mu, teguhkanlah dan kuatkan imanku. Jadikanlah aku ini hamba setia-Mu, agar dapat aku hidup selalu di sisi-Mu. Karena ku tahu pasti, oh Tuhan, apapun juga di dunia ini, tanpa Kau Tuhan semuanya takkan berarti. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Tanpa Engkau Tuhan, tiada berarti. Kami hanya berserah kepadamu, terlebih pada pandemi virus Corona 19. Tuhanlah yang menguatkan iman kami. Hanya kepadamu Tuhan kami bisa berserah dan mengucap syukur. Berikanlah dan tunjukkan kuasa-Mu, teguhkanlah dan kuatkan imanku. Jadikanlah aku ini hamba setia-Mu, agar dapat aku hidup selalu di sisi-Mu. Karena ku tahu pasti, oh Tuhan, apapun juga di dunia ini, tanpa Kau Tuhan semuanya takkan berarti. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Sama-sama kita menginang. Karena ku tahu, Sudah kita. ku tahu pasti, oh apapun juga di dunia ini, apapun juga di dunia ini, tanpa Kau Tuhan semuanya
takkan berarti. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Tuhan selalu menyertai kita. Di parmudu-mudu doh kita amanginang. Lumobima pangi dua tatang yakta melewati tahun 2020. Tebus matu tahun 2021. Amin. Masih bersama Paman Sam. Jala tabuam baditang yang tamanginang kebetulan dongan nami amang situa Roman Hutauruk lagi dirawat di rumah sakit Putrijo. Ok nami mulai naborgin ala naik gula darah nasida. Datangnya koma sahipas nasida songonima pengidon nami mau lihat. Amin matutu. Di parmudu-mudu ho Tuhan, di palua ho doa, san sudah kadosaku. Di dongani ho doa, di yurupi ho doa, di sudena masa di noluku, ai hodo Tuhanku, ai hodo rajaku. Damena sumurung di ape hoko tua, patogu honro haki asa margogo. Dang dilo aso amansak, dang dilo aso tarilu, mangadopi parngoluoki, ai hodo Tuhanku, ai hodo rajaku. Hodo Tuhan, tung hodo Tuhan, hodo bangun di oki, di parngoluoku, huasa hondoho, hupuji maho, saleleng di ngoluki, tiop matangaku, gua tulang bumi. Hodo Tuhanku, haboru saki, ai hodo Tuhan, ola kodo rajaki. Ahape nama sa Tuhan di ngolunan, ola kodo pujiunan, jangan lo ganggu, jangan lo buka. Damena sumurung di ape hoko tua, patogu honro haki asa margogo. Dang dilo aso masak, dang dilo aso tarilu, mangadopi parngoluoki, ai hodo Tuhanku, ai hodo rajaku. Tung hodo Tuhan, hodo pangon dioki, di parngoluoku, huasa hondoho, hupuji maho, saleleng di ngoluki, tiop matangaku,
doguau tulang bumi. Hodo Tuhanku, haboru sakti, ai hodo Tuhan, olak kodo raja. Tunghodo Tuhan. Sudah kita musik. Tunghodo Tuhan, hodo pangodiyoki, di parngoluokku, kuasa hondoho. Puji maho salelen mingoluki iyo matangatku doguau tulang bumi. Kodo Tuhanku haboru sakti, ai hodo Tuhan olak kodo rajaki. Hodo Tuhan haboru sakti, ai hodo Tuhan olak kodo rajaki.
Selamat Natal ma dihita kadamang dok dainang. Alalau bongot ma aka nama kobasi parmunggot tadi bodarion. Las marohata tatomu manasida di bagasan dos nirohata jongjong mahita di inganat tabi. Masuk ruang Maha Kudus dengan warna darah domba. Ku masuk dengan hati tulus menyembah Yang Maha Kuasa. Kudur mahita saluhna. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, na marpungdo hita di bornginon, laho mamistahon parningotan ari hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus. Narodo ibana manopot hita jolma pardosa, di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatoban, asas mantu jolma do ibana, jala rumang jolma dapot di ibana. Maria doa tentu kono. Ai tatap doa ai teko posonon. Naing bongot mahita tu parsaoran na badia rap dohot debata. Alanita mado hita madok mauleate tu Tuhan Yesus Kristus, Raja ni huriay, na mga leong partikian na uli di hita, atong majonok mahita jala maruduk ni roha di adopan ni debata, ay nong bicardo panodangi di hagulapon, tapangiar ma suarata mamuji tuhata pardinggan basay marede mahita. Marhiti-hiti guarni di bata amang, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di pormadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang na bulon, bicardo sada panodang di akka na mangingani tano na nilingguman ni hamatean, marunguman mabangsom Rosian lomona di ari parporanganmu, marpahean habadiaon
songon nabursian apuan ni ados torang, rodo tuho parangamu, aka na uposo. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale di bata amana di banua kijang, puji-pujian hasangapod dohot hamulateon, uso baho kami tuho, marningot si leho-leho mi nabalgay tu hami, jolma na di pardangulanon. Ima anakmu, Jesus Kristus, na sinurumi siya banua gijang alani hami, gabe na dangol do ibana jalan na pugos, pola tubuh ibana di bara ni Bethlehem, asa mamora hami, sai rajai jala tugu-tugu hami, marhite-hite todim, asalam huida hami, godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amin. Hudul mahita. Mari di mahita siya buku di nomor 50 sada ya sada. Tangihon hamuma patik ni debata di parpunguan bodari natalon. Ima natar surat di Yohanes biduelu ayat 12. Dungi diulahi Yesus muse majamitai nasida nin nama. Audo panodang di portibion nasotupa mardalan di naholom na mangihuton au di ibana do tahe panodang hanguluan. Atong rap mangidagogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon na hombar tupatikni. Amen. Mari di mahita siya buku di nomor 10 sada ayat sada. Dimulanai uli doho dengan situtudo portibion do sude pangisina alai nuaing nunga dihukupi timus dang adong big gudang suara ni akka pidong alani jolma na jot manigai akka suasuanan laho pasauton lomo ni rohana hada meonipe nunga maol be di dapo jolmai nuaing alani porang dohot huaso dohot arta gudang ni hasusaan alani lalo manang alani aik magudang. Partangison alani hapuguson. Hageduho dohot pangarupaon nang panggosa-gosaon ni dongan. Nang nasa ulaw dosa tahe. Sudinay alani jolma nunga daw jaladang makaholongi debata doho dongan na jolma. Ale Tuhan, nunga roho tu portibion, sondangi ma rohanami na dibagasan hagulakon. Ditiki na parpudion, masado sorimago COVID-10 siya, na pola mabahen gudang jolma marmatean, ngolu perekonomian na hurang dinggan, gudang ni huria na soboy patupaho pesta natal, do ragam ni aka parukilon na taadupi di partikianon. Alani Tuhan asi maroham di hami, patogu mahapersyon nami, asa unang mabiar jala madili kami alani parnguluanon,
patupa mahami, gabi panodang maradopod dongan nami, songon hatam namadok, tung sura lam marpugos dongammu, lam surut tahe par bohalon di labungmu, ikot tolongommu do ibana, nang halak dagang, nang halak pay solat ibana, asa mengulu ibana di labungmu. Ale Tuhan, nung ngaroho tu portibion, sondangi marohanami na di bagasan hagulapon. Huriani tu hatta, nungaro tu hatta manopo bangsona jala mabuan haluaon, ido nata halacot di bornginon, alai haholomo do jot makukupi tanoon, jalam tujor bukna do pangela ni si bolisi mangihoti torop jolma, disegai do todi, haporsiao do pakirimo sugot, diguturi na rumah tangga, disegai nang rohani ianakon asa tuis tuhata ni debata, alani tamado pahusor surota di bagasan rohat tabi. Dulu maun o Tuhan, bagi aku rodoh tu akadongan, toponan awan. Yesus Tuhan, bagi angguko, rodoh tu akadongan, toponan awan. Lam godang pe akka parukilon nama sa di tonga-tonga ni nguluon, ingot matu hatta do nama dongani hita, molo lam lumlam akka parrohao ni jolma di partikianon, ingot ma, alani ido ubahin naro Tuhan Yesus sian benua gijang sorang tu portibion, asa disodangi sadok nguluta na di bagasan hagulapon, alani i, dang jadi papeolom uhum, dang jadi ho marnida di dabohi, jeladang jadi jalo ommu silua, ai sisip do papitung mata ni halak napistar, jala pabalik-balik perhataan ni halak natikor, atong sungod dia pe rumang ni parnguluan na niado pamunuaing, di arsak mananglas ni roha, say ukap maroham majakot Tuhani, asa sorang ibana di bagasan ngolum. Ulinai di borngin abadia humir dopir dobita disi di borngini do tubuh si palua di panggagatan di Betlehemi portibion dangol gok haholon marnida sodang ni tuhatai uli nai marende do suruan di bongini do tu bu Kristus di bongini do tu bu Kristus
amuakadongan sahuria di horhon hatu tubuh ni Yesus sido obas nai baru parsaoran nai baru dohot holong nai baru jakon ma si paluai sodang ni lilinomma songon simbol namar badan hita bornginon nasotaulah hobbe dosa jalaradema hita manesa dosa ni dongata tuhatta do madok ahu do panodang di portibion nasotupa be mardalan di nahulum nasa namangihut tonao atong borhak mahamu manobot akar wasta leho kauma panodang di portibio ulinai sude marlas niroha ala nang songgo harajau nai Riai riadoro marsoba mamuji raja nasur sanggapi ibanado Jongjong mahamuna saluhutna ngoluan namangalehon pakirimoni uli nai marendero suruan di bon ini do tubuh Kristus di bor ini do tubuh Kristus marede hita sonang ni borngin nai sonang ni borngin nai ujuro Yesusi sonang odondo
godangni tua disi denaro Yesus malu apa dosamu sian amagoa nasude si pamolu Yesus Tuhan tai. Hamuna kadongan Las maroham nunga saur be tuhata Jesus si paluai tu portibion. Jakom maibana sian ukap ni roham, jala hati dakom maibana di ngolum. Haluaon do dibuan Tuhan Yesus marhite hatu tubuna alani hamipe naeng mau bebas bakat didakon Tuhan Yesus marhite ngolunami. Mari dimahita siap buku ed nomor 62 ayat 2. Oi sabon inondo bisa bintang di naholongi Sumodangi hagolapon dari rohatai hasangapon di debata los dame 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 madijolma lomo ni rohani debata lohita jolmaon. Tabigima hata ni debata, turpuk di parpunguan bodari natalon, imana tersurat di Titus bidu 2, ayat 10 sada satu ayat 15. Ainunga tarida asini rohani debata, sibahen haluaon ni saluhut jolma. Diajari dohita asata swadahon rohana sodaulat rodi aka hisap-hisap tanoon. Asata pangarangehon hatomanon, hati goran, dohot hadaulaton, tagan di hasianganon. Laos diajari rohita, paimaimahon hatuaon natahirimi, dohot hapapatar ni hasangapon ni debata nabalgai, dohot Kristus Yesus si paluai. Ai dilehon do dirina humokop hita, asa ditobus hita sian nasa hajahaton, asa urasonna di dirina bangso naung ibana punasa, na olo makapadoton aka ulaon na denggan. Ima hatahon, paingoton jala ajarhon sian nasa gomos ni roham, unang maadong na marhu ni roha midaho, ido sahatna. Martua maakan natumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Mari dimahita siya buku edi nomor 50 ayat 5, laos jongjong mahita. Oh Yesus Tuhan kami, nong rotu tanoon, upardalan
Tahatidakon ma hata hapor siyautay. Songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaun di sadok portibion rap mahita maddo. Au porsea na Jehovah, ido ama pargugo na so hatudusan, na tumopalangit doho tanoon. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa saday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siatod di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal loibana di hau pinarsilang, na tua tubanotoro dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manay tu surgo, lahudlu tu siamu ni debata Jehovah, amanay pargugo na so hatudosani, di sima ibana payamula sogot tanoon, lau manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ala Kristen akan na badia, dohot di hasisan di dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabigima sunggul-sunggul dihitang na parjulo di hari marsugot tanggal 25 Desember 2020 ima pesta Natal na parjolo alani tapatupado parmingguon songon na somal ima pukul 7 10:30 10:06 dohot 10:30 napaduahon di tanggal 26 Desember 2020 tapatupado parmingguon ima pesta perayaan Natal na paduahon. Alani di sosohom ma tu amanami doho inanami dia kanatoras naneng marsakap mabuan danak terdidi buima di pasahat tu siktua sektorna B. Songonima sunggul-sunggul dihita di Borminon. Mari dimahita sia buku ED nomor 40 sia ayat sada. Matu barani Betlehemon, hamuna porsea hato matuson, marnida halasan ni rohatai, dinongos ni amana di surgoi. Oida hamu madibaru yunon, dakdanak na tubuh di si bornginon, ulido rupana mata na tiur, bereng ibana hoga betiur. Roha Maria nang Joseph disi bernida na met na sorang tusi marsok batu na do parmahani digijang marende pardi surgoi. Pasinggan matot muhamuna sude marnida parmahan marsoba muse marende hamuna marlas rohai maniru suruan nadi gijangi.
batu bara di Betlehemon Amuna porsea hatok matuson Marnida halasan niro hatai Tinomos ni amana di surgoi Oidahamu madibarainon Dakdanak na tubuh di sibornginon Ulido rupana matana tiur Ho bereng ibana hoga betiur Lasro Maria nang Joseph disi Marni dan Amet medna sorang tusi Marsom batu patna do parmahani Nigi jang marende pardi surgoi Pasinggang maton muhamu nasude Marnida parmahan marsoba muse Marende hamuna marlas rohai Maniru suruhan nadi ginjangi Sairo batu bara di Betlehemon Hamuna Porsea jatuh matuson Marnida halasan niro hatai Tinomos ni amana di surgoi Dahamu madi borangon Dakdanak na tubuh di sibornginon Ulido rupana tanah tiur Ho bereng imana hoga betiur Lasro Maria nang Joseph disi Marni dan Amet medna sorang tusi Marsom batu parna di parmahani Digi jam marni de pardi surgoi Pasinggan matot muhamu nasude Marnida parmahan marsoba muse Marende hamuna marlas rohai Maniru suruhan nadi ginjangi Muladong dupi pilihan Muladong dupi na susah tujulu taruma pilihan Maratang yang maita damini debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatta barita nauli sian hatani Tuhatta di parpungua borngin natalon imana dia ini sian panurirang Jesaya bidusia ayat sada sahat rudi ayat onom hujahama dihita saluhukna
panurirangon taringo tu raja ni hadameon. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang nabulun. Bisardo sada panodang diakka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Nung nga di patorop ho bangsoi, nung nga di padiri ho di ibana halalas ni roha na bulun. Marlas ni roha na sida di jolo ni bohim, songon las ni roha di gotilon. Songon parulupulupon di namarbagi tabat-taban. Ay nunga di ponggol hoko auga na apetu ibana, dohot batahi ni abarana, dohot lising-lising ni na mangadu ibana, songon uju di ari Midian. Ay masok-sok do sogut nasa sijata ni parsijata di hatu turtar ni totangan, rodi ulos namar sapu mudar, gabe si panganon ni api. Ay nunga tubu dihita sada poso-poso, dilehot tu hita sada anak, papetu abarana do sogut harajaon, jalabahenon na gowarna, si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama sa liling ni lilingna, raja ni hadameon. Bahin hagagadda ni harajaon dohot hadameon, naso marujung di habangsa ni si David, dohot di harajaon nai. Pahoton dohot patuguhon, marhite-hite patik dohot hati goran, olat nion rodi saliling-liling na, hamuruhon ni Jehovah Sebaot patupahon songoni. Ido sahatna, urian itu hatta na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Goklas ni roha hita di bagasan obason, alanunga jupang tikki natal. Sudedo hita marlas ni roha hinorhon ni natalon, o manuaing nagabe suku-suku di hita. So tungdo adong naso marlas ni roha ala ni natalon. Alay marhite-hite natalon diigil siya kita asa marlas ni roha mahita. Alay anggo somalna siyan akka tikki-tikki nasalpui goklas ni roha do akka namangihutton pesta natal. Guarna pe pesta natal. Lau pataridahon las ni rohatta di natalon. Meragam do cara ni jolma lau pataridahon songo dia las ni rohana majakon natal. Mamestahon pesta natal. Boy tarida dui, boy do marhite-hite na dipauli pohon natal. Hola dida na pohon natali songonima las ni rohana. Hidup baina pitor say gudang do marputu di pohon natalon. Alalas rohana. Songon na carang do jolma idaun dang las rohana molo di bereng na pohon natal. Alani hataridaan ni las ni roha molo di ida pohon natalinon. Adong do halak go las ni rohana marhite na adong lepu-lepu no. Sesongon nasing do marhirdup-hirdup lepu
pohon natalon. Buhama tutu ulina molo sodong lepuni pohon natalon. Saya songon hau nadi harangan amma molo sodong lepuning. Ima lasni rohana molo nunga adong lepuna marhidup hidup. Adong do lasni rohana molo nunga adong hadiah Natal. Adong hadiah Natal. Ima marhite-hite baju Natal. Sepatu Natal. Hidup banna dang adong baju Paskah. Datung adong sepatu Paskah. Jadi marasing do pesta Natalon sian pesta Paskah. Sian pesta-pesta na asing. Memang adong keunikanna. Hadiah di pesta Natal. Alani kopi torra dakir sudira hita mar baju Natal ate. Saya songon na bakol doro hatta lau maronan tu pelaja manang tu pasar melatian. Alai dadai sa sitong na mangguhi rohatta asa marlas ni roha hita. Alai na hudok nakin adong do alani adong do ikon adong pohon Natal asalas rohana. Adong do ikon adong hadiah. Adong do ikon adong si panganon manang jedah. Si pata molu sodongi moru las ni rohana. Alai yang go sasitong na mangguhi las ni rohatta ima nung ngaro si paluai. Nung ngaro panodang na boloni. Manodangi jolma na di nahuluminon. Ido natahalasson di bagasan pesta Natalon. Walau diingok do tiki metiba di bona pasogit mangula di hauma bula pitu jala pitorodo akan itu amadok toy hurus na mangulay. Molunga jupang Natal non tuhorom ma baju baru. Tuhorom ma sepatu baru. Lapatan na daudo pe bula pitu pe ngalas roha jupang pesta Natal. Lamu ma molonung nga songonon jupang ditiki Natalino. Alay sudinay ima dinamika ni parnguluton na mapelas rohata. Alay marhite-hite hata ni debata turpuk jamita di pesta Natal di Bornginon na naing dohonon na iya hadiah na sasitong na iya na manggohilas ni rohata ima nunga ro panodang na buluni ima Jesus Kristus tuhatai manodangi jolma na di bagasan hagulapon. Molo dibain gobaran ni hagulapon ima akka hajahaton. Ima akka pardosaon. Ima akka mangulahon nasoture. Ima digohi portibion akka pangalaho di bagasan hagulapon molo nunga adong mian akka pangalaho hagulapon totu dang jupak kita belas di roha di si. Dang jupak kita be haluau di si. Alai jabbar hamagoan nama. Ima hamatean saleleng ni lelengna. Inama jabbarta. Molo soro panodang na bulunino. Alai mauliati ma di debata. Ala ni holongna. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Allah ni holong na nabalgai. Dang dipasobu hita di bagasan hagulapon. Dang dipasobu hita lao mati saleleng nileleng na. Alay, ala holong ni rohana nabalgai rodo ibana tu portibion. Marumang jolma di bagasan diri ni Jesus Kristus tuhatainon. Ido na pinaadar ni
panurirang Jesaya di bagasa turpuhon, panodang nabulon rotu bangso Israel, panodang nabulon rotu portibion, ala di hati hei, di bagasan hagulapod do bangso Israel, pola nasida di taban, di perbudak bangso Asyur, ala ni dosa nasida, ala ni akka pangalaho hagulapon, alay marhite-hite hatiuron, marhite-hite sinodang naboloni, gabe jupang ma las ni roha di nasida, gabe malua nasida, siyan hagulapon, do siyan hamatean sa liling nililing na. Amo kadongan na hinaholongan itu hatta, marhite-hite turpuhon di paboto hita, pabuwa Jesus naro songon panodang nabuluni, mabuan harajaon ni debata, dada harajaon portibi na binuan na tu portibion, alay harajaon ni debatado, ima di bagasan hadameon, di bagasan hasitongan, dohot di bagasan lasniroha, harajaon na si songonido na binuan na tu portibion, alani iganup halak ng macalo, Jesus Kristus panodang boloni, namian di bagasa dirita, namian di bagasa ngoluta, ikon gabe panodang hita, mangulahon hasitongan, mangulahon hadameon, dohot mangulahon akka lasniroha, gabe lasniroha hita, marodopon akka nahumaliak kita, gabe pasu-pasu hita, marodopon akka nahumaliak kita, iba na do tutu panodangi. Di Yohanes 8 ayat 12 di do, akulah terang dunia, barang siapa yang mengikut aku, ia tidak akan berjalan di dalam kegelapan, melainkan ia akan hidup mempunyai terang dunia. Alani marhite-hite Jesus panodang boloni nong tajakon di bagasan rohatta, di bagasan ngoluta, di igil debata siya kita, ikon gabe panodak kita, manodangi portibion. Jesus Kristus do mual ni panodangi, jalanung nga ditalihon ibana hagulaponi, marhite-hite hamateanna, doho marhite-hite haheheonna siyan hamateani. Ibana do tutu panodang naboloni, panodang di portibion, alani ganup halak nau macakon Tuhani, ikon gabe panodang dohita di portibion. Molotaida di buku de pituras 20, naing marsinodang ngoluku di igil Jesusi, ido na di igil Tuhani siya kita. Ikon gabe panodak kita di portibion, ima hobas, lau mangurupi akan nagali, mangurupi akan asomar diha-diha. Alani marhite-hite harorotta, marhite-hite kehadiratta di tonga-tonga ni portibion, gabe gok lasni roha ma akkana humaliak kita, nuaing nagabe sukus-sukun, nung gabe lasni roha hita maradopod dongata, sotung do gabe dang las rohani dongata maradopok kita. Alana dong dosong ni nungarohita alay gabeju rohana. Ah, kok datang upungin inna, jadi nggak bisa kami bebas. Kok datang mama ini, kok nggak bisa kami bebas. Om manuaing si pahusor-husorota, tutu si tutu do gabe lasni roha ulani ngoluton maradopon akan nahumaliak kita. Tutu si tutu do gabe pasu-pasu ngoluton maradopon akan nahumaliak kita. Asa jupak kita, asa boy hita gabe lasni roha, asa boy hita gabe pasu-pasu, totu ikon mardongat Tuhani do hita.
di Yohanes 15 ayat 5, aku adalah pokoknya dan kamu adalah rantingnya. Barang siapa yang tinggal dalam aku dan aku dalam kamu, maka ia akan membuahkan buah-buah yang baik. Tanpa aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Marhite-hite namian hita di bagasan Kristusi, jala Kristus di bagasan kita. Marhite-hite siani magabi gudang parbuena. Parbue na hinalomohon ni Tuhani di bagasan nguluton. Sudedo niya makalomohon pohon natalon songon naurok nakin. Alay adong sada titik kelemahan ni pohon natalon. Pohon natalon holan seheli satau do muncul. Alay turbaga berbingar-bingar berengo. Aung do song ni jolma hola seheli satau ro minggu. Alay torsongonima berbingar-bingar berengo. Dan ngapala sitiruot tanian sian pohon natalon. Olo do holan na terdidi anak na roi bena. Adong do songoni. Anggo hita ni sopos doro anian. Alay adong do songoni. Dang di hari koton lau tumangion hata di debata. Alana hodok nak kimar hite-hite namiyad do ibana di bagasa kita jala hita di bagasan ibana. Ido naboy mar parbuehon. Parbuih na dinggan. Alani molo songoni do harorotta. Molo songoni do hita macakon hata di debata. Say songon naso lasro hata. Say songon naso marsitutu hita. Songon dia mabenota mar parbuehon. Parbuih na dinggani. Alay mar hite-hite. Namian hita di bagasan Kristus jala Kristus di bagasan kita totu parbui honon nama parbui na godang parbui na dinggan gabe lasni roha mahita maradopon akan humalia kita asa molo soro hita tu sada punguan pitor dilului do hita ala gok lasni roha alai molo so gabe lasni roha ngulu taon molo soro hita betue na madang roi arumate nya no setabi olo do soni itor humatuk nyani alani ini menjadi introspeksi bagi kita apakah kita sungguh-sungguh sudah menjadi terang nungagabe panodak kita tuakanahu malia kita alani pos do roha marhite hite lasni rohata di obason nangpe di masa ni kopiton gabe songon na maul hita rotu gereja menghindari kerumunan alai anggo di bagas tabe anggo di masa ni kopiton dang boy boto benuaing songo dia do akka natugu ha porsionna dang boy do honon nangso molosoroi ban mar minggu dak par ha porsion natugui alani situasi do kondisi nuaing. Alai marhite-hite natalon diodol hodo tu hita asa tajakum ma Jesus panodang nabuluni di bagasan ngoluta ibana nung ngaro mabuan hadamion doho lasni roha. Alani insongon hita nang majakon Jesus nung ngata jalo go lasni roha do hadamion gabe si buat dame doh lasni roha mahita tu akanahu malia kita alai parjolo ma tu dirita sadiri mardame hita doh dirita dungi mardame hita doh dongatta nasing ido hatarida ni hadame oni molo soboi hita mardame doh halak na asing diragam ni kahahuranganna songo dia mahita mardame doh dirita kita yang memiliki berbagai kekurangan dang bohi hita mardame lapatan na halak na mardame do diri na ima menerima apa adanya mensyukuri apapun bagaimanapun dirinya molo nung bohi hita mardame do dirita totu boy mahita mardame do halak na asing di ragam nya kahahuranganna alania sa mampu hita mardame do dirita ikut takas mahita macalo Tuhani
asa takasta tadda ise do dirita di hadapan ni Tuhani naso talup hita paluaw ni Tuhani ala niya kahajahaton ala niya kadosata ala yala holong ni roha ni Tuhani gabe di jakuk kita gabe anakonna gabe si palua ibana di bagasan nguluta atong borhak mahita gabe panodang di Portibion ala jumolo mahita gabe panodang di Jabuta di tonga-tonga ni masyarakat do tetanggata ayadong do huida boy do mardami bano do halak na macay do alay do tetanggana bedang masisean dang masyatoan omma akahahurangan inon boy do mardami do tetanggana alay amatay do inatay dang mardami adong do songoni inatay amatay do anakon na dang mardami alani gabi panodang iko parjolo sian nau mehmet sia dirita tonga-tonga ni keluargata tetanggata do sadok aka na humalia kita. Mari kita mulai dari yang terkecil membawa damai dari diri kita kepada orang-orang yang terdekat dengan kita. Molo songoni hita tutu si tutuma gabi panodak kita songon naung di igil tuhatai gabe panodang di Portibion. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata manami di bagasan Yesus Kristus nang tubuh di Bethlehem. Tubuh mahonang di rohanami. Tubuh mahonang di ngulu nami. Laho manodangi rohanami ngulu nami. Do sadok Portibion. Dang terbaik kami ali Tuhan. Gabi panodang di Portibion molo soho mian di rohanami, di ngulu nami. Alani o Tuhan, pasu-pasu pargogoy hami Tuhan. Asa gabi panodang di Portibiok kami. Asa hubas hami mangurupyak kanagali. Asa hubas hami lau patupahon aka nadinggan na hinalom moniroham. Nung roho di bagasan holong munabalgay mabuan hadameon tu Portibion. Alaniyo Tuhan pargogoy hami asa mardami hami doho diri nami bi mardami hami rabdohot akana humaliak kami. Pos dorohanami Tuhan, sayna urupammu hami, asa gabi pasu-pasu ngulu namion, jala tau hasangapon di guarmu nabadiyay. Pasu-pasu masude ruas ni huriam, di bagasan las ni roha mamestahon pesta natal di Bornginon. Nungaro tu bagas coromon, songoninang di gedung serbaguna, songoninang di bagas na sidabe akaruas ni huriami. Homa mamasu-masu ale Tuhan. Homa manggohi las ni rohanami. Asa marhite-hite las ni rohanami. Jupak kami las ni rohanama rulup-ulup. Mamuji dohot pasangapoko. Ya karuas ni huriam akan amar sahid homa na pamalupon. Akan amarsak homa mangapuli ali Tuhan. Asa marhite-hite pesta natalon. Saluhukna gabi goklas ni rohanami. Tangihut jalauloy mapangiduan ele-helik nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita pasahat top piliata tupak tu STT do sikola padita. Maredde mahita.
nabigi hata ni debata napabotoho tuhita. Ay nong bicardo panodangi di hagulapon. Tuhataido panodang di bagasan nguluta. Narodo ibana manodangi hagulapon marhite holongna. Asahita na mardala di bagasan hagulapon marnida hatiuron na binuan ni tuhatta. Asa dapotan lasni roha hita, songon lasni roha di gotilon, songon parulup-ulupon di namarbagi tabat-taban. Atong akan naong majalo hatironi patuk do makatidakoni di bagasan ngulutta. Unang be mangulu di bagasan hagulapon. Hata ni debata madok marburi mahamu. Urasi hamu dirimuna. Paholang hamuma hinaroa ni pabbahenamuna sian julu ni mataku. Pasohot hamuma majahati. Guru hokkamuma mabahin nadinggan. Lului hamuma uhum. Pitori hamuma nirupa. Patikos hamuma uhum tu nasopot somarama. Odingi hamu akka namebelu. Ale Tuhan debata, sondangi mahami, asabe panondang kami tu portion. Kristus do Tuhan naung rotu portibion, lahu paluahon doho sumodangi hita saluhut natinopana. Martua ma akan aporsia di Yesus Kristus, ai ibana hatuauni. Ibana do hagogo otta diakka parukilotta. Ibana do namanotong asa manangise namian di bagasan Tuhan Yesus dapotan hatotongon saliling ni lelengna. Ibana do raja dame napadameho kita tu debata ama. Alani i mangulu mahamu di bagasa dame rap dohot akka na humaliang. Ibana ma na mangaramoti lakata di bagasan pakirimon na baru. Tahun di dolo diura di sude ingat. Mari tahun di dolo nang tubuh Kristus di penyakitmu au game na poso patau maaf Tuhanku marhobas di jolo. Tahun di dolo dirura di sude ingat. Bari tahun di dolo nang tubuh Kristus. Tatangnya koma piliata. Ali di bata amanami na di banua kijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan. Dohot na sauli basa nama uli utus. Hupa sahat hame masya na nilehom itu hame pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu may jalaramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhiti hiti todim. Asalam hutadda hami godang ni si leho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana
Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajomo. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sedarion hangulua siapari. Sesa madusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugiyo tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Sai di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorkon ma damena tutodim. Di hamuakka manami doh ina nami sian hami saluhut parhalado ni huriata tarlungo bihami nama kubasi di parpunga boronginon pasahaton selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Selamat hari Natal. Horas. Horas Mamanginang. Selamat Natal Madita Salunang. Horas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Iya, sosok-sosok tuari marsugot tapatu pado marulaun nabadia. Asa Roma hita marsugot di Natal na perjolo. Tapatu pado marulaun nabadia. Molati ma. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy